खाफांनि स्रोंनाय तै स्रोंनाय जोksong nurok jotono no lamsago tini hainohai जों tai thaisa koglobno tei जों discussion khlailai phionai o koglobni mung wngkha naisingma unit 1 ni 4 number koglobni mung naisingma swinai wngkha Kumud Ranjan Deborma phaidui hingkhe koglob porina swkang जों kobi ni sinimung kisasa porina laiyana obo wngkha kobi ba lekhok je swinai koglobnai ni sinimung mung gwnang koglob swikrang Kumud Ranjan Deborma 1923 bisini February talni 5 salmari o Agartala ni Krishnanagar o achai o bo Udaipur ni Kirit Bikram Institute o metric jora porikha aboni ulo 1980 bisi o bisa Rabindranath Tagore ni thani swrwngnani tei tongnani sebmankha aroni kiphilwi phaiwi phwrwngnaini sebugo habkha 1974 bisio Agartala o songsajak Bongo Sahitya Sommelon o bono borom yapharjakha bo kogru bai baksa kok borok bai baksa kok wanjui bo koglob rok swikha bo luko hamkrai ni bagwi homeopathy doctor bo tongmani jora kaisa rajniti bai kwlwgwi panchayat ni pradhan bo wnglankha obo wngkha je chini koglob porilaiano porinai o sal bufru phaino hwnwi ang naisingwi tongkha jephru nwng ang hinlaiwi nini ani hwnwi walaiwi tongmung sitra wngma rok tei tonglakha bebakno chini uansuk thansa sakguk bwkha jai tiduk songduk mung hani komolwi thangnai khetoni aisle dictionary swbaiwi kaisa wngnai kebo no satoglak tei buglak toglak tei elagana khlaiglak naisleglak tai bwkha korwi rwlainai borokni manthai gwnang rok baithang phaiwi kwrwi rok no tisainanai borok bai borok baksa wngwi tonglainai ang naisingwi tongkha o sal bufru phainai obo wngkha chini koglob naisingma koglob o koglobni kok kwcharmung tamo wngnai abono chwng tabuk uansugui nailaiano o koglob chini hoda o belai kheno nangmani tabukni jorao o koglob chini bagwi belai kheno nangkukgo naisingma koglobni mung o je koglobni mung no chwng uansugui naikhe je naisingma kaisa manwi no naisingui tongmani oro chwng koglob poriwi swrai swrai khe saimankha bo manwi no naisingui tong oro kobi kaisa manwi no naisingui tongo obo wngkha kaisa sal o sal bobo hai sal oro chwngno swrai swrai khe sawi khwnarkha o sal bufru phaino hwnwi ang naisingui tongkha jephru nwng ang hinlaiwi nini ani hwnwi walaiwi tongmung sitra wngmarok tei tonglakha
oro kobi je Kumud Ranjan Debarma bo kaisa salno naisingui tongo. O sal wngkha nung ang nini ani hinui chwng je walailaimani tabuk chwng walai tonglaimani o borok tei tongmung sitra wngma rok tei tonglakha obo hai salno naisingui tongo. Chwng joto saimano tabukni molo borok rok nini ani nung ang chwng jaga rokno tui ba chini manthai sokthai rokno tui nini ani hinui chwng kwbangma walailaio. Obo hai tongmung sitra kwbangma o swngsaro choli tongo. Khe obo hai rokno chini je Kumud Ranjan Debarma swinai bo saka je obo hai salno bo naisilaijaka naimanliya kajai obo hai sal rok bufru paino obono bo naisingui tongo. Khe naidi tei tonglakha bebakno chini uansukgui tonglainai kha kwbagui wngui thansa uansukma thansa sago bwkha. Haikhe je obo hai nini ani nung ang hinui nung ang obo hai nung Christian nung Hindu ba nung Musulman ang Buddhist obo hai khe chwng nung ang hinlai tongmarok tei tonglakha bebakno chini chwng jotono baksa kha kwbagui thansa uansukmung thansa sagduk bwkha jotono thansa obo hai salno chwng naisingui tongo. Teibo naidi jaiti duk songduk mung hani komolui thangnai khetoni ail deshni ari swbai kaisa wngnai. Jaiti duk songduk jati chwng jati no tui kwbangma kok salaio takbo. Obo hai jati duk songduk songduk mane upojati hinui salaio baksa. Obo hai jati nung upojati obo hai tabuk chwng nugui tongo. Obo hai jati upojati himmarok hani komolui thangnai khetoni ail deshni ari je kheto o chwng ail bo jotono nugo kheto o khaiklai hwnkhe ail bo obo hai khetoni ail tei deshni je desh omo ani India omo Pakistan omo hai deshni kaisa ari omo hai ari rok swbai kaisa wngnai. Tarpore naidi kebo no satoklak gana khlailak naisileglak tai. Obo hai kebo no satoklak posto tector rwglak tei gana khlaiklak saknangya khlaiklak buklak toklak obo hai tongmung chini o hani ba komolui thangkha hinkhe chwng belai kheno tongthoknai tongmung kaham wngnai obo hai khe oro lekhok chwngno saui tongo. Khe naidi teibo bwkha korui rwlainai borokni manthai gwnang rok baithang phaiui kwrui rokno tisai nanai borok bai borok baksa wngui tonglainai. Obo hai naidi bwkha korui rwlainai borokni manthai gwnang rok baithang phaiui kwrui rokno tisai nanai borok bai borok baksa wnglaui tonglainai. Obo hai je bwkha korui rwlainai je bwkha ekdum bwkha poriskar khe borok bai borok rwlainai borokni manthai sokthai rokno gwnang rok bo kwrui rokno baithang no phaiui tisai napainai. Obo hai borok tabuk borok bai borok baksa wngui kwthalai tonglainai. Paithago naidi ang naisingui tongkha o sal bufru painai. O sal no naisingui tongo jeta chwng oro nukha nung ang nini ani hinmarok jaiti duk songduk hinmarok satok pitok khaimarok jotono ha sakao o ha sakani komorui thanai tei chwng jotono thansa wngui nini ani himyaui chwng
kha kwbagui tonglainai obo hai salno no oro je Kumud Ranjan Debbarma chwngno kok kwchar khajaak obo hai salno no chwng naisingui tongo buphuru o sal phainai belai kheno koklop nangmani chwng saimankha je o sal buphuru phainai hinui ang naisingui tongkha bo sal hinui chwng saimankha jephru chwng nwng ang hinlaio nini ani hinlaio obo hai je o sal wngui tongmarok tei tonglak obo hai salno no bo naisingui tongo je sal kwthalai ma tongnai je sal nini ani hinma tonglak je sal kwrwi rok no gwnang rok tisawui nanai obo hai salno no chini je swinai Kumud Ranjan Debbarma bo naisingui tongo kenro kisa ekta short question simple short question o sal buphuru phaino hinui ang naisingui tongkha o kok bwtang bo koklopni naharjakha naisingma koklopni naisingma koklopno swinai sabo Kumud Ranjan Debbarma koklop nai Kumud Ranjan Debbarma bo bisio achai hingkhe 1923 bisini 5 February তারপরে নাই 4 নাম্বার যেফ্রু দেশ hinlaiui nini ani hinui walaiui bukja jagao tamungnai nung ang oro nung ang abo wngkha answer 5 নাম্বার naidi bebak chini uansugui tonglainai kha kwbagui o kok bwtang bo koklopni naharjakha naisingma koklopni abo haikhe 5 6 7 10 oro 10 ta short question rwjakha norok koklopno kaham khe poridi haikhe norok jesa short question phaibo norok simanai aboni bagui koklopno chwng kaham khe porina nango bujina nango khe norok box o link rijak tongo hamkhe tongdi hambai jotono no.